Loj tiag tiag li na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tsis paub noj, de mus saib. Ob tsob ces ib pluag. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam hlob niam ntxawm tag nrho ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces nrog tus niam laus tuaj mus de zaub pem lawv daim teb toj siab. Nrog kuv mus saib seb muaj zaub zoo npaum li cas na. Lawv cov zaub mas zoo tshaj plaws na cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Nrog kuv peb mus saib zaub de zaub ua ke os. Zaub mas zoo tiag na, tej tsob zaub no mas zoo tshaj plaws na cov viv ncaus na. Zoo tshaj plaws li na. Nrog peb de zaub na, zaub toj siab mas tag plab daj vog xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg txhua tus na. Tuaj txog puag saum teb no mas kho siab zim xwb os. Zaub mas tawg paj daj vog li no, ntxim qab tshaj plaws na. Xav noj no ces caum peb tuaj mus de zaub pem toj siab na. Xav noj xu hmab es. Tus no yog tus niam laus na, nrog tus niam laus no tuaj de lawv cov zaub puag pem toj siab. Lawv cog tau ib co pob kws puag pem no thiab. Zaub mas ntau tiag tiag na. Noj tsis tag li na, tsis noj. Cov twg paj no rho pov tseg kom cov hauv thiaj mos tau. Cov twg paj ntau dhau yog tau muab rho ib nrab pov tseg na. No na, los nrog peb de zaub na. De zaub paj coj mus ua xum phav noj yeej qab kawg nkaus li na. Tib co mos mos ntxim qab xwb. Peb de ua ke thiab na. Tsis peb thiaj li pub ib nug thiab. Ib chim peb coj mus haus siav ces hu nej nrog peb noj na. Xav tshaj plaws, xav tshaj plaws. Mos tshaj plaws zaub paj na. Ntxim qab tiag tiag li os cov viv ncaus txhua tus. Rau qhov raj ces. Tsob zaub mos nyob ntawm no, de kiag tus mos no coj mus hau noj mas ntshe qab tshaj plaws li na, yuav cov qab. Mos heev na. No ces lawv cog pob kws tib si, pob kws mas ntsuab xiab xwb na. Lawv pub pem toj siab no ces me kab me noog me daum mas quaj zom pes zaws xwb, kho siab tshaj plaws li na. Zaub mas ntau tshaj plaws li os. Tsim no ces tshav ntuj kub heev li na. Tshav ntuj kub ces rau siab de zaub thiaj li mus tsev os. Tuaj nrog peb de zaub na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, zaub mas ntau ntau kawg nkaus li na. Zaub ntau mos tshaj plaws na. Leej twg nyob ze los ho tuaj nrog peb de tej hnub khoom ces tuaj ces peb tuaj de xwb na. Zoo kawg nkaus. Zoo nkauj mus na, tas cav zoo nkauj mos nyoos na. Lub mas zoo nkauj tshaj plaws. Cov no cov me me na, cov no na tseem me me. Ho cov loj mas ho loj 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 loj. Cov loj tsis qab, cov me thiaj qab. Cov loj ces nws ua hla yom. Cov loj txhib txhib na. Nws cia cov loj loj dam paj, hais cov me me aib no pem noj. Peb cov no na, peb cov no mas mos loj nkauj tshaj plaws. Ntxim qab tiag tiag na cov zaub no. Coj mus hau qab los yeej qab, hau tsuag los yeej qab. Hau tsuag los yeej qab, li cas yeej qab tag li na. Qab txhij qab txhua. Zaub mas ntau dhau thiab ntshe tsam tuaj dob zaub pov tseg los yom. Ub, yom koj mas mos tshaj tsuag. Zaub mas mos tiag tiag li. Los cas mob. Zaub mas mos tshaj plaws na. Zaub ntsuab toj siab mas ntxim qab tshaj li na. Ntxim qab na. Cov no mas loj dhau, loj tiag tiag li. Hlais kiag mus. Zaub mas loj tiag li na. Mos tshaj plaws na. Loj tshaj plaws zaub na. Qab tiag tiag. Loj tiag tiag li na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tsis paub noj, de mus saib xwb. Ob tsob ces ib pluag na. Ncig qhov ntau zaub ntau kawg tsis ncig qhov ncig qhov. Tsis paub de li na, xyov yuav de qhov twg, qhov twg los qhov xav de li xwb na. Qhov xav de sis ncig mus ncig no tsis de li thiab na. Tau ib kawg, de tib pliag tau ib kawg. Ib kawg. Tsis paub de li. Tsis paub xaiv li. loj kuj loj, ntxim qab kuj ntxim qab thiab, tsis xyov coj mus ua noj xyov puas qab. Qab mas pom xeeb zog zog. Cas ho tsis pom zaub txhwb li os. Ke dej ke dam pais. Ntau tiag tiag, mos tiag tiag. Ces yuav ntau ntau ces xyov de los xyov yuav cas tag mus tsev li na. Zaub ntau dhau ces zaub mas ntau tiag tiag. Tias yog ze mas tsis txhawj sis deb deb heev na. Nyob pub pem roob pub pem toj siab xwb na. Cov zaub no tau ntau ntau txiv neej tseb na. Cov zaub tau ntau ntau yog txiv neej tseb na, thiaj ntau ntau li no. Leej twg xav kom muaj zaub ntau ntau li no ces pais ua teb ces kom txiv neej pais tseb na. Cov zoo nkauj. No ces los de zaub iab na, zaub iab mas mos mos tshaj plaws li os. Nrog kuv de zaub iab mus de hau zaub tsuag noj na. Mos tshaj plaws li os. Zaub iab toj siab mas thiaj li qab na. No ces xawb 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 tau tej niag zaub paj os, zaub ntsuab tag lawm ces ho los de zaub iab na. Nrog kuv de zaub iab ua ke na. Zaub iab ces tseem tsis tshua tau muaj heev, tseem laib xawb li xawb xwb na, rau qhov tias nws tseem tuaj tsis tau ntau heev na. Los nrog kuv de zaub iab ua ke na. Zaub iab mas mos mos tshaj plaws li thiab os. Ntxim qab tshaj plaws na yom, zaub iab no na. Tam sim no ces de tau ib pawg no na, npaum no xwb los tej zaum kuj txaus noj ib pliag thiab os. Zaub iab toj siab ces ntshe coj mus hau tsuag ntshe noj mas laj siab tshaj plaws na. Kuv mus seb ib chim yuav hau tau ntxim qab mus li cas na. Tam sim no ces los mus tsev na, ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem caum caum saib peb de zaub los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus no thiab na. Mas peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus peb mus tsev na.